حالة الملكي ترتيب كده نصير الرجل بس. غدير بوق الناس كده يشتغل لا كوفر. Aspettate 2 minuti. No, Giovanni. Ce la vuoi fare? Dai, facciamo la foto. È sfruttato.